Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Mwazuka bwanji amalwana zanga kwina kulikonse kumene muli. Ndimakunyadirani kwambiri mukamandikumbukira ndikangotenga kamphindi kapena tsiku osatulutsa video mumabwera kundifunsa makamaka pakachitika chinthu china chake chomwe mukuchiona kuti chikukugwedezani ubongo. Mumabwera kuti komuleti nkhani mukuiona bwanji. Sindimazitenga ngati munthu wopambana kapena wodziwa china chilichonse, koma izi zimangofuna kuti tiziunikirana. Chifukwa tonse dziko lino ndilandani kodi ndi lathu, ilathu dziko lino. Palibe munthu amene angatiopseze, palibe munthu amene angatichitise mantha, palibe munthu amene ife angatiuze kuti tisiye zomwe timalankhulazi. Ayi, tikuyenera kukambirana za dziko lathu. Chifukwa ubwino ungabwere m'dziko muno ndi watonse, choyipanso chomwe chingabwere m'dziko muno ndi chatonse. Tikuyenera kutengapo gawo nkumalankhula mopanda mantha. Fa ena amanena kuti akulankhula ngati ndani. No, ine ndine Malawi, mbadwa ya dziko lino. Mbadwa ya dziko lino ndikuyenera kutengapo gawo nkulankhula. Okay guys, ambiri amanena kuti akuti manifesto ya MCP itu yatuluka comrade. Mukuiona bwanji manifesto? Anayima kwambiri kuti ayi anthu twazilandira chani kodi tiana tungobadwa amene akuti tizilandira 500,000. Okay, ine ndithangulankhula yonchi chifukwa chake amanena kuti chipani china chilichonse chitulutse manifesto. Ndi osankha ndi ndani kodi? Osankha ndi anthu. Izizi sizachilendo anthu kulemba manifesto awo. Choyambirira nchonena kuti Amalawi tikhale ndi phunziro. This is 2025. Tikhale ndi chani kodi? Ndi phunziro. Fa manifesto akubwera achipani china chilichonse mu nthawi iyi sikuti akhala oyamba. Mbuyo munso tinamvapo chani kodi? Manifesto anthu osiyanasiyana kuchokera ndithu 1994 takhala tikumva manifesto ndithu azipani. So zosadabwisa otachiona chipani china chikunena kuti Malawi ina yonse angulira ndege imodzi. Zosadabwisa. Ali ni manifesto achipanicho. Olo Malawi ina yonse ndithu iyayi panopa azipezeka kuti akulandira 20 million pa mwezi. Ni manifesto, alemba manifesto. Koma nkhani itu ili panopa yomwe tingathe kukambirana yomwe tingauzana Malawi ndio kuti ndizotheka. Kodi manifesto akumalankhulidwa awa ndi otheka? Ndiye nkhani itu. Fabali manifesto ena kuti kuamvesera iwe nkumatha kuona kuti kodi Amalawi akutitenga ngati ndife zisiru kapena anthu osaganiza, kapena anapeza zidole zawo zozivusisa kukhala ife. Ndeni nthawi yokuti imeneyo uzisingasinga za manifesto ameneyo. Ni manifesto achipani itu. Mwina Malawi tiuzana apa pa manifesto amene aja omwamva aja ndi achipani. Chipani icho chapanga manifesto amene aja ati cholinga chokuti zinthuyo zikakusangalasani zomwe akulankhula iwo mukavotere iwo. It's not a must. Ndiye palibenso chifukwa choti tikadandaule manifesto a MCP. Izozo zikungotengera iweyo amene wamva manifesto kuti kuwasatira kuti manifesto mmene muli mfundo zogwirika zokuti ineyo ndingakayime mamawa panzere kukayima ndithu panzere pachapo ndikuvotera Malawi Congress Party chifukwa cha manifesto aja amenewo. UDF so itulutsa manifesto. Malawi so zilowa m'mutu mwa Malawi. TPP itulutsa manifesto zilowa m'mutu mwa Malawi. Ndiye Malawi yo ndi mmene akuti akhale ndi nthawi yokuti azisanthula ma manifesto azipani zimenezi ndi kuona kuthekera kokuti zimene zozo zizachitika. Koma waine mwina langizo langa la mwene ngathe kulankhula ndona kuti Malawi wina aliyense manifesto
MCP soyamba chifukwa ndikunena amenepa chifukwa ndi chipani chomwe chili chani kuti chili mboma panopa. Kodi zomwe ananena iwo zija manifesto awo a 2020 zachitika? Ndi pamene ungakhale ndi funso oti munthu basi sungakhale ndi funso chifukwa munthu wamanga nyumba ili foundation ukulephera kuyimaliza, kenakono akuwuzeni kuti okay nene chonchi mwampasa bilidala akumangireni nyumba, wakulonjezani kuti ine ndine bilidala wachangu jene ndipapanga chachani, ndiye nyumbayo akupasani period kuti nyumba imeneyi ipo kufika pa mwezi umodzi ndikhala nditayimaliza. Mwakomedwa naye munthu uchayo kuti komadi ineni mafuna zinthu zanga zitakhala mmene iye yakutani kodi akulankhuliramo. Mwakomedwa ndiwawina contract bilidala ucha. So mwezi watha iniyo furi pa plan yanu inali kuti ukamatha mweziwu ndikhalenso nditayamba nyumba ina. Ndiye uyu mmene akuneneramo kuti pakutha mwezi akhala apaliza nyumba iyi. Ndiye kuti maganizo amenewa ndagwirizana nawo, contract ndimpase ameneyi mmisiri wachangu andisungira nthawi zofuna zanga zilani ngoti zichitika. Ndiye pakutha pa mwezi pacha iniyo nthawi yomanga nyumba ina ija yakwana, koma nyumba ija idakali foundation. Mumpasaso kuti apitirize ndi azikuwuzaninso ni bidwa moja kuti ine ndine wachangu ndimapanga chani, mwakuti zimene zizi imeneyi mukufuna kumanga kachiwiri, imeneyi ndithu pofika mweziso ndikhala nditamaliza, koma ina ija wailephera kumaliza pa mwezi ini foundation. Iweyo lemba ntchitowe alaishuwa kuti umpasaso basi ndi asara. Tisamavulike niwe manifesto anthu wa ansala ndi ABCD. Anthu okalamba ndalama zawo zinayizo sochepesesa kanali ma 25,000 Federeza 4,000 enkanthu zinakanika. Abwana ngakhale niyo munthu mwampasa thumba lolemera 50 kg akukanika kuyenda nalo, ndiye kayo cha muzimu vari idatsanjikizani nayo ni misala kaya. Uziwe ri munthu yomwe misala ndiye zizi nzosalimbana nazo, zinazi zithangokula kwisani kuti munthu umwina umuntu kwani. Faiba kulankhula kwina koma ankhula Malawi kwachitisa ngati Amalawiwo ngachipongwe cholinga choti Amalawiwo apange misbehavior ina yake mwina akutukwane umene zili kuti mwaona anthu akunyoza mtsogoleri, pomwe mtsogoleriyo sakuziganizira akuyima pasanja mmopanda manyazi. Ndiyanizi munthu akayime pasanja kana kuti ayi MCP yabweresa umozi kugwirizana pakati pathu, chikhalireni anthu akutemedwa nzikwachi. Ndiye uzinati munthu amene akuyima kumankhula zimenezoyo munthu wacho mayenda bwinobwino, chomwe akufuna yeniye ndi chani? Amala si nthawi yomakhala kuti tikadwale mutu ni manifesto, ansala ndi ABCD. Bilidala mwampasa nyumba akuzalira maliza mwezi umodzi. Mwakopeka chifukwa kuti inuyo zinthu zanu mukuzifuna mwachangu, mukufuna kusintha bilidala wachangu okwanisa zomwe inu mufuna. Bilidala chapakutha mwezi walephera ndi mufunanso mmange nyumba ina, ndi alaishwa mumpasaso basi masamu ndi amenewo.
MCP inakwanisa manifesto ake mwina anganafika amene pachosa nina manifesto ngonati tizamaliza ajawo amene tinanena pajawo poti sinakwanirise basi kukhala basi zinali zanzeru. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.